Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 14 pan 29 ciang. Jesu min kithei thang khinta ahih manin kumpipa Herod in zong hih thu a za hi. Mi pawlkhat in tuisawppa John a sisa thokik hi a, tua hangin amah in nalamdang bawl theihna vangliatna a nei ahi hi, a ci uh hi. Ahi zongin mi kimkhat in, hih mipa in Elijah ahi hi, a ci uh hi. Midangte in, tanglai kamsangte mah bangin kamsang khat ahi hi, a ci uh hi. Ahi zongin Herod in hih thu a zak ciangin, a ngawng ka tansak John sihna pan hong thokik zo hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh Herod in a naupa Philip zi Herodias a suhna thu hangin John man a thong sungah a khum hi. Bang hang hiam cih leh John in Herod kiangah, na naupa zi sut a na tenpih pen thukham tawh kituak lo hi, a ci hi. Tua ciangin Herodias in John mudahin a that nuam hi. Ahi zongin tua nu in amah that thei lo hi. Bang hang hiam cih leh John pen midik khat le a siangtho mi khat ahih lam Herod in thei ahih manin amah kihta-in a kem hi. Amah in John thu a zak ciangin lungkham napi-in ama thugen a ngai nuam hi. Ahi zongin hun hoih khat hong tung a, Herod suah ni-in a upate, galkap mangte le Galilee gam uliante an a vak hi. Tua laitakin Herodias tanu sungtumin lam a, Herod a kipan amah tawh an a nekhawmte a lungkimsak hi. Herod in, na deih peuhpeuh hong ngen in, kong pia ding hi, ci-in numeino thu a pia hi. Tua ciangin amah in, nong nget peuhpeuh ka kumpi gam phelkhat nangawn kong pia ding hi, ci-in a kiciam hi. Tua numeino nu paikhia a, a nu kiangah, bang ngen ding ka hi hiam, ci-in a dot ciangin a nu in, tuisawppa John lutang ngen in, a ci hi. Kumpipa kiangah numeino a manlangin paipah a, tuisawppa John lutang kuangdahin hong pia lecin ka ut hi, ci-in a ngen hi. Kumpipa dah mahmah a, ahi zongin ama kamciamna sa le a nitak an nekpih a lenglate a zahtak manin numeino ngetna a nial ngam kei hi. Thakhat thu-in kumpipa in a cing galkap khat sawl a, John lutang hong paipih nading thu a pia hi. Tuapa pai-in thong sungah John ngawng a va tan a, tuapa pai-in thong sungah John ngawng va tan a, kuangdai sungah a lutang hong paipihin tua numeino a pia hi. Tua ciangin numeino in a nu a pia hi. John nungzuite in hih thu a zak uh ciangin pai uh a, a luang la-in han sung khatah a vui uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.